Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi anwa'in ni'am wa hadana ilal imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala rasulihi khairil anam, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi anjumiz zulam. Amma ba'du. Al-Mukarramun, para tuan guru, Dewan Harian Yayasan Pondok Pesantren Al-Halimi, bersama dengan semua jajarannya kita hormati dan muliakan. Bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah pengajian rahimakumullah. Syukur alhamdulillah, walaupun telat sekediq niki, karena pada hari niki tiang diminta untuk ngisi pengajian baruq masih jeraq Jumat niki leq Dusun Kekeran. Jadi telatan kedateng jari niki. Yang penting laguqan tengaji. Selanjutnya kita langsung baca ibaratnya. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu, alla takuna mutazawwijatan. Fa iza tazawwajat saqata haqquha fil hadanati. Lima rawahu Abdullah ibni Umar. Anna imra'atan qalat, "Ya Rasulullah, inna ibni hadza kana batni." Ndeq puah ne jiram ne? Hah? Sekenem. Kana batni lahu wi'aun wa hujri lahu hawaun wa sadyai lahu saqaun. Wa za'ama abuhu annahu yanzi'uhu minni. Faqala anti ahaqqu bihi ma lam tunkihi. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wal Baihaqi wal Hakim wa sahhahahu. Qala as-sadisu, yang keenam daripada syarat hadanah, mengasuh anak itu, alla takuna mutazawwijatan, bahwa adalah perempuan itu tidak atau belum kawin dia, bahwa tiada ada perempuan itu mutazawwijatan, kawin. Artinya, dia masih janda begitu. Fa iza tazawwajat, apabila perempuan itu sudah kawin, saqata haqquha fil hadanati, gugur haknya pada pengasuhan. Tidak boleh dia mengasuh anaknya. Lima rawahu Abdullah bin Umar, Ibni Umar. Karena ada hadis yang meriwayatkan hadis itu oleh Abdullah ibnu Umar. Anna imra'atan qalat, bahwasanya seorang perempuan berkata, "Ya Rasulullah, hai Rasulullah, inna ibni hadza kana batni lahu wi'aun." Sesungguhnya anakku ini adalah perutku baginya tempat. Artinya berikut menjadi tempat bagi anak ini. Wa hujri lahu hawaun ya. Lahu apa, apa ni? Ngeduh ha pesin. Ha. Apa? Hubwatun. Hawaun apa hawaatun? Hawaun ya. Dan pangkuanku, pangkuanku baginya tempat duduk. Wa sadyai lahu sakaun, dan dua susu, dua susuku baginya tempat dia meminum. Yang dia minum air susuku itu. Gitu. Wa za'ama abuhu annahu yanzi'uhu minni. Dan berkemauan bapaknya, bapak anak ini berkeinginan bapaknya, annahu yanzi'uhu minni, bahwasanya dia membebaskan dia daripadaku. Allah mencabut dia ini anak daripadaku. Faqala, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anti ahaqqu bihi ma lam tunkihi." Engkau, engkau lebih berhak dengan dia ini anak selama kamu belum menikah. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wal Baihaqi. Mengeluarkan hadis ini Imam Ahmad dan Imam Daud dan Imam Abu Dawud dan Imam Baihaqi, wal Hakim dan Imam Hakim. Wa sahhahahu, dan Imam Hakim menganggap sahih ini hadis, bukan hasan, apalagi dhaif. Wa hadzal hukmu bin nisbati lil mutazawwijati bi ajnabi. Ini hukum dengan dihubungkan, dengan dihubungkan bagi perempuan yang kawin itu, dia kawin dengan siapa? Bi ajnabi, dengan laki-laki lain. Tidak ada hubungan dengan suaminya. Tapi kalau masih ada hubungan kekeluargaan dengan suaminya, maka tetap mantan istrinya itu berhak untuk mengasuh ini anak. Fa in tazawwajat bi qaribin mahramin minas sagir. Dan jika perempuan itu kawin dengan keluarga dekat, yaitu mahram daripada anak kecil itu, daripada anaknya itu. Mana contohnya itu jadi mahramnya? Mislu ammihi, umpama pamannya, semeton bapaknya dia kawini itu oleh istrinya, oleh ibu anak itu. Fa inna, apa ni jiran ni? Fa inna apa? Fa inna haqqaha. Fa inna hadanataha. Ini mata ini dengan mesti anu ni. Mak militer. Anu, operasi keris duit ni. Fa inna hadanataha la tasqutu. Sesungguhnya pengasuhannya tidak gugur. Lamun merariq dengan nine si bulu ini kance semeton semamaqne tu, tetap dia punya hak untuk mengasuh. Li'annal amma sahibu haqqin fil hadanah. Karena bahwasanya paman, Dialah yang punya hak. Li'annal haqqa, li'annal amma sahibu haqqin fil hadanah. Karena bahwasanya paman, dialah orang yang berhak pada pengasuhan. Walahu min silatihi bit tifli. Dan ada baginya, bagi paman itu, termasuk ada hubungannya dengan itu anak kecil. Wa qarabatihi minhu, dan menjadi keluarga terdekat daripada itu anak. Ma yuhmiluhu ala syafaqati alaihi wa ri'ayati haqqihi. Fayuqimu ya. Fayatimmu ya. Fayatimmu baina at-ta'awunu ala kafaatihi. Qala. Ma yahmiluhu ala syafaqati. Ada sesuatu yang membawa akan dia ala syafaqati, atas kasih sayang. Kekeluargaan itulah yang membawa dia ada kasih sayangnya atas itu anak. Wa ri'ayati haqqihi, dan memelihara haknya. Fayutimmu bainahuma ta'awunu ala kafaatihi. Maka jadi lengkaplah di antara keduanya, antara itu anak dan paman. Lengkap at-ta'awun, saling bantu-membantu, ala kafaatihi, atas jaminannya, atas jaminannya kepada itu anak. Bikhilafil ajnabi, berbeda dengan laki-laki ajnabi yang tidak ada hubungan keluarga. Tidak ada hubungan keluarga dengan itu anak. Fa innaha iza tazawwajathu, maka sesungguhnya itu perempuan apabila mengawini akan dia, akan laki-laki ajnabi itu, fa innahu la ya'tufu alaihi, fa innahu la ya'tifu alaihi. Sesungguhnya dia laki-laki ajnabi itu tidak ada rasa kasih sayang atasnya, atas itu anak. Amaq tiriqnya itu tidak punya rasa kasih sayang jadinya. Wala yumkinuha minal inayati bihi, dan tidak memungkinkan akan dia, akan itu istri itu, ibu anak itu, minal inayati bihi, daripada melindungi dengan dia. Sulit akan melindungi anaknya dari bapak tirinya. Fala yajidul, apa ni? Fala yajidu, fala yajidul jabar rahim, ya. Apa ni? Yajidul jawwir, fala yajidul jawwar rahimi, begitu. Fala yajidul jawwar rahima wala tanaffusa. الطبيعي ولا الطرفة التي تنتمي ملكاته، ha? ولا الظروف ya. ولا الظروف التي تنمي ملكاته ya. Apa? ومواهبه. Sekarang betul kudu baca mata ini nih. Ente beli kaca nih di Pak nih. Oke. قال. Bilangan dulu nih. فلا يجد الجو الرحيم. Maka tidak dia mendapatkan keinginan kasih, kemauan kasih sayang. Tidak dia mendapatkan kemauan kasih sayang. ولا التنفس الطبيعي, dan tidak dia mendapatkan kesenangan secara alami. ولا الظروف التي, dan التي apa ni guru ni, Mam? تنمي ملكاته وموهبته. ولا الظروف, dan tidak bisa dia mendapatkan tempat, التي تنمي ملكاته, yang adalah ia berkembang, adalah dia berkembang menjadi kepemilikannya, وموهبته, dan pemberiannya. ويرى الحسن وابن حزم أن الحضانة لا تسقط بالتزويج بحال. Dan meriwayatkan oleh Imam Hasan dan Imam Ibnu Hazm bahwasanya hadanah, apa, pengasuhan itu tidak bisa gugur dengan sebab berkawinnya itu ibu. بحال, dengan beberapa, dengan satu keadaan daripada beberapa keadaan. Yang ketujuh, lagi satu ini. الحرية. Syaratnya perempuan yang dicerai itu adalah hurriyah dia, merdeka. Perempuan yang merdeka. إذ أن المملوك مشغول بحق سيده. Karena perempuan yang menjadi budak. أن المملوك، إذ أن المملوك, karena bahwasanya perempuan yang jadi budak itu مشغول بحق سيده, dia repot, dia sibuk dengan hak majikannya. Dia sibuk dengan hak majikannya. فلا يتفرغ لحضانة الطفل. Tidak ada kesempatan. Tidak ada kesempatan untuk mengasuh anak kecil. Karena repot dengan hak majikannya. قال ابن القيم, berkata Imam Ibnu Qayyim, وأما اشتراط الحرية فلا يتضح عليه دليل بركن القلب إليه. Adapun syarat merdeka, adapun syarat merdeka, فلا يتضح عليه دليل, tidak ada bergerak atasnya satu dalil. Artinya ndak ada terdapat satu dalil begitu. Terus biruknin ya. Biruknil qalbi ilaih. Ya. Oh, yarkanul apa? Yarkanul qalba ilaih begitu. Hah? Yarkanul qalbu ilaih. Tidak ada bergerak atasnya satu dalil yang menguatkan hati kepadanya, yang mengokohkan hati kepadanya. Wa qad ishtarata ashabul apa ni ni? A'immatis salasah. Wa qad ishtarata ashabul a'immatis salasati. Sesungguhnya mensyaratkan oleh ashab, sahabat-sahabat imam yang tiga. Wa qala Malik rahimahullahu ta'ala fi hurrin lahu waladun min amatin. Berkata, berpendapat Imam Malik rahimahullah, pada seorang perempuan merdeka, fi hurrin lahu waladun, pada seorang perempuan yang merdeka ada baginya seorang anak, min amatin, daripada hamba perempuan. Bapaknya merdeka, istrinya budak. Innal umma ahaqqu bihi illa anna tiba'a, illa an tiba'i fatan, illa an tiba'a ya. Illa, oh, an tuba'a ya. Illa an tuba'a fatantaqilu fayakunul abi ahaqqu bihi. Innal ummah ahaqqu bihi. Sesungguhnya ibu itu, ibu dari anak, walaupun ibunya itu budak, ibunya itu lebih berhak dengan anaknya. Illa an tuba'a, kecuali kalau dijual itu ibu. Kalau dijual, fatantaqilu, maka berpindah hak hadanah itu. Fayakunul abi, fayakunul abu ahaqqa bihi. Maka jadilah bapaknya itu lebih berhak dengan dia itu anak. Wa hadza huwas sahih. Inilah pendapat yang sahih. Qala ujratul hadanah. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Jemaah pengajian yang saya hormati, masih terus pengajian te membicarakan mengenai hak asuh tipaq anak. Kanak ini tolo termasuk jari amanat. Amanat dengan leq Allah tipaq amaq terutama sekali, tipaq inaq terutama dua kali. Karena berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Semua kamu itu jadi pemimpin dan semua kamu akan ditanya mengenai anak buah yang dipimpinnya. Yang jadi pemimpin paling tinggi hubungannya dengan firman Allah "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu adalah jadi pemimpin atas perempuan. Artinya di sini melindungi, memelihara. Kalau dia punya istri doang, maka yang wajib dia pelihara laki-laki itu istrinya. Setelah itu punya anak, maka anaknya juga wajib dia pelihara. Kalau satu anaknya, yang satu itu wajib dia pelihara. Dua anaknya, dua dia wajib pelihara. Andainya 11 anaknya, 11-lah wajib dia pelihara. 12 dengan ibunya. Ini yang baru mempunyai istri satu. Bagaimana kalau dua, kalau tiga, kalau empat? Sehingga anaknya itu menjadi segubuk, dia segubuk wajib dipelihara, begitu kan. Nah, selanjutnya, di dalam rumah tangga itu, ada kadang-kadang itu rumah tangga yang harmonis pada awalnya, tapi bisa terjadi prahara di tengah-tengahnya dan berakhir kadang-kadang dengan perceraian. Begitu juga kadang-kadang di awal-awalnya itu rumah tangga itu terjadi prahara. Di tengah-tengahnya jadi damai, di akhirnya menjadi tentram. Begitu nasib orang berumah hidup, berumah tangga. Nah, kalau memang ya semua kita ini selapuqante tene siwah merariq. Wah doang tunu tendait anu tunu masa seneng. Wah doang tendait masa prahara. Kadang-kadang hampir-hampir tebeseang. Kadang-kadang tunu, kadang-kadang tunu terjadi beseang terus tunu. Nah, leq ite, efek lengan leq beseang ini tene. Ya mungkin tene beseang isiq dene si tehalalan laguq tegedekan ini tene. Abghadul halal indallah at-talaq. Sepaling dibenci barang yang halal itu adalah bercerai. Kenapa? Karena efeknya tene kan. Kebanyakannya efeknya itu adalah negatif. Lamun tebeseang ini tuh, ite ndeq tuah sebeseang tuh. Mudah-mudahan tidak bercerai begitu. Tak ada tarian di Pulau Nipah kecuali menanti kegelisahan kita. Tak ada perceraian sesudah menikah kecuali mati memisahkan kita. Itu jadi prinsip dulu kan, satu kali mengerjakan haji, hati tergoda untuk berdoa. Satu kali mengucapkan janji, sampai syurga kita berdua. Ini prinsip sementara. Ini bahasa pantun laguan kan. Iya tunu tipaqne tunu mungkin sabda Rasulullah sepaling dibenci barang yang halal itu adalah bercerai. Karena efek bercerai ini tunu kebanyakannya negatif. Apa taoq negatif tene? Banyak terjadi tuh. Banyak kasus. Seuahangne tutu edahne bercerai telu kali tuh. Si mame ini tuh ie taoq nanu tuh. Teuji siq Allah. Tegoda tuh siq setan. Ndeq naraq lain tunu. Ndeq naraq lain tunu siq angen-angen tunu cuma mantan istri doang. Ya, ya. Kadang-kadang araq cerite mesti tunu. Seninaqne teponjoq isiq dengan mame lain tunu ndeqn sapaq dengan mame lain. Padahal ie beseaq tunu. Meken terus leq peken iringne kawen turut seninaqne lalo meken. Neke telatan dateng ceritene tenteng belakoq ponjoq tunu leq peken teponjoq siq dengan mame lain. Make dengan mame lain doang sine gedekang ndeqn sapaq ie tunu. Nah, sementare ndeq naraq jalan tene. Sementare ndeq naraq jalan tunu kan. Gen rujuk malik ndeqne bau, gen merariq malik ndeqne bau. Terus antene mete tunu cine bute, laguqan ndeq naraq dengan mele tunu. Amun zaman laeqan jaq insyaallah tunu lueq dengan mele. Laguq zaman neke ini tene siq gen mele jari cine bute. Ndeq naraq dengan mele jari cine bute ini tene. Laguq ndeq tetaosang leq pinggir-pinggiran kote tunu kan. Nah, karene tunu siq mame ini ndeq naraq lain taoqne berangen tunu. Lueq siq bebolu tunu. Siq ngesan siq mantan seninaqne tunu lueq. Dit siq mele tipaq ie masih lueq tunu. Laguqan mangkat tunu doang bebolu nini doang tipaq angenne. Nah, senine ini masih sekenuan juaq. Nauzubillah tunu. Anten terjadi hubungan, hubungan yang tidak dibolehkan oleh agama. Ten betian tunu kan. Neke gen ngumbe tunu. Gen merariq ndeqne kanggo. Gen becine bute ndeqne kanggo. Ndeq pun ndeqne kanggo, ndeq pun ndeqne kanggo. Ndeq naraq dengan mele. Terpakse ngenuntan tunu kan. Mete jalan keluar, ndeq naraq jalan keluar tunu lamun ngono. Terkecuali lamun negarante menganut hukum Islam, tunu jari jalan keluarne ini jaq tunu enggaqne terjem sampai mate deduaqne kan. Wah, selesai. Nah, selanjutne tene. Efekne terus endah siq kedue tunu. Isiq menanggung penderitaan ini tunu adalah anak-anakte. Anak-anakte tunu menanggung penderitaan. Padahal kanak-kanak ini tunu belum waktunya untuk menerima penderitaan seberat itu. Baris andin ndeqne terjadi maraq siq beruq ini tunu. Ante emene merariq tunu kance dengan nine lain, bedueang ie inaq tiri. Terus inene tunu merariq kance dengan mame lain, bedueang amaq tiri. Gen lalo aning balen emene tunu ndeqn tedemenang siq inaq tirine. Engke. Ndeqn beni teme aning leleah tunu ndeqn beni kanak inaq kanak beriq. Karing gen teme mangan aning sesangkok tunu. Gen lalo malik aning tunu balen inene tepuraq siq amaq tiri tunu. Tepilitan semet tunu. Neke mbe taoqne gen mangan kanak ini. Ape gen gawe tunu. Kanak-kanak ini jari kanak terlunta-lunta. Menderita. Gen tindoq leq balen inene ndeqn tebeng siq amaq tirine. Gen tindoq leq balen emene ndeqn baniang inaq tirine tunu. Engke coba mbe taoqne gen tindoq. Mbe taoqne gen mangan. Mbe tunu sai gen biayai hidupne. Sai gen tunu gen nyekolahang ie. Nu efekne tunu lamun te beseang. Ie efek negatifne kanak tunu lamun siq sekeq lueq kanak intun. Baris ante telu lueq-lueqne tunu kan. Mesti beriq-beriq teteluqne tunu. Mumbe gen sengsarene kanak intun. Teteluqne tunu. Terpakse kadang-kadang jari gembel tunu. Pire lalo tunu mauq berusahe gembel. Paling nemu nyampah asal liwah selesai tunu. Laguq tunu siq jari korban tunu adalah pendidikan. Sai gen ngasuh ie, sai gen didik ie tu. Lamun kampung ini tu bedeang tu kan panti asuhan. Insya Allah, bau netanu tu, bau tetampung tu siq PA. Laguq apabila kampung ini ndeq bedeang tu panti asuhan, mbe gen taoqne ape gen harepan siq kanak ini tu. Nah, isiq berdose teneq, ingetan teneq. Isiq berdose pertame kali ini ite teneq siq mame. Apabila ndeq ne bau tono siq tepelihara anak te tu ketika te beseang. Ine ne kan nine beruq teneq. Selame dengan nine ini tono ndeq neman merariq, ie lebih berhak tono untuk ngasuh anakne. Laguq lamun merariq, siq beruq gambaran te ini pade merariq. Amene merariq, inene merariq. Muka. Berdose, yang tene abghadul halal. Halal tetapi dibenci oleh Allah. Anak-anak jadi sengsara. Malik taoqn dibenci baris tu nomor terak telu lamun ndeq ne araq taoqn berangen dengan nine lainan. Taoqn berangen tu cuma gubernurne doang. Anten gawe pegawean sero, apakah itu tidak dibenci? Arti abghad di sini, arti dibenci itu adalah dijauh, dikutuk, tidak mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah. Kan ngono. Ie tene efekne amun te wah beseang. Sangkaq tono. Kan tesuruq ite ne lamun te merariq bedoe senine tono. Tepegang kunci. Tepegang kunci berkeluarga. Araq due kuncine berkeluarga ini tono ante sukses. Isiq pertame tono syukur. Isiq kedue tono sabar. Enggaq ne tono. Dengan nine lamun to syukur tono, ie wah dengan nine bagus tono. Dengan mame mesti lamun tao syukur tono, ie jari dengan mame bagus. Ne kanak-kanak pelajar tono. Mele merariq tono, pete tono. Dengan mame siq tao syukur, kance dengan mame siq tao sabar. Karena tono, lamun ndeq tao syukur dengan mame tono, sengaq kan anugerah Allah ini silih berganti tono. Leq sopoq waktu tono ini tetebeng tono kesenangan isiq Allah. Kesenangan ini jari kuncine tono wajib tesyukuri. Leq sopoq waktu tono teuji tene siq kesusahan, penderitaan. Kesusahan, penderitaan ini jari kuncine tono adalah sabar. Neke anteq ndeq tetao syukur atas nikmat Allah tono. Neke. Nih, misalne umpame teicanin itene anugerah rezeki lueq to. Terus anten buka HP. Anten araq judi online ini to. Ie taoqn kudu kepeng nebueang ie to. Itu namanya orang tidak bersyukur. Malah sebaliknya kan mendapat kutukan Allah. Atau lueq kepeng to. Anten kudu begawe beleq-beleqan to. Ten nyanggep to joget. Ten nanggep to artis lengan de pusat. Ie beng kepeng to sampai beratus-ratus juta. Itu orang tidak bersyukur. Pire ne lueq kepeng ini to kan. No dengan mame ndeq tao bersyukur. Tedukung siq seninaqne ie wah bagusan tegelis terkenal kakanda. Anten bueq kepeng, anten nyebeng duaq-duaq to. Mesti duang kemere lebih deng. Payah to artis beng kepeng lueq-lueq kepeng. Metenur nyalor ni larang tebelot ni terus kan siap begitu. Dengan ndeq tao bersyukur to. Nah, selanjutne tono ente teuji tono siq musibah, ante tetao sabar. Ngono. Intine tene, syukur dengan sabar. Semamaq tao syukur, seninaq tao syukur. Seninaq tao sabar, semamaq mesti tao sabar. Insya Allah, terus sukses. Sangkaq laeq araq sopoq sahabat tuh merariq. Angkaq mule lamun dengan merariq ini tuh, isiq berbeng nasihat perkawinan ini tuh semamaqne tuh. Semamaq paling utame berbeng nasihat perkawinan. Isiq kedue tuh adalah dengan toaqte. Misalne lamun seninaqte tuh emene tuh paling berhak lenang siq semamaqne atau inene tuh. Nah, laguq ite doang tene separuh kan begiliran. Kan Guru Najib, ite Ustaz Tamam tuh. Jadi tukang nasihat. Nah, leq ite araq sopoq sahabat tuh singket geti sine nasihatin seninaqne tuh. Ngene adinda. Kemuah neke jadi seninaqku. Lamun bimele tono jadi seninaqku berusia panjang. Denger bagus-bagus. Jemaq lamun ku gedek, dendeq milu gedek, ning tuh. Lamun ku ngomeh, dendeq milu ngomeh. Legang wah ku ngomeh mesaq-mesaq. Legang ku sabar mesaq-mesaq. Legang tuh aper ku gedek mesaq-mesaq. Laguq anjemaq komu lamun bi gedek tuh uku ndeq gen milu gedek. Lamun bi ngomeh, ndeq ku gen milu ngomeh, gitu. Siq kedue tuh dendeq jelap-jelap cemburu. Lamun ngenu entan bi tuh, insya Allah ngoneq umur bi jadi seninaq. Itu tuh. Karena tuh, en umpame ite gedek kance seninaqte nyebeng tuh. Ngumbe jerine tuh. Gente begejoh tuh. Ngomeh ite milu ye ngomeh tuh. Tawah dopoq nenu. Cuma jadi bengku kepeng, name sapu di belot kepeng deh, ini tuh terus tuh. Kan gedek doang tuh jerine tuh. Tedoq tuh dengan nina alur bene ngomeh tuh kan. Karena lamun temilu ngomeh masih buring ndenin tutuq tuh. Jadi penutuqne akhirne tuh masih nine tuh. Pokok pendap kance side ngedepin aku jadi panjang kok di balen deh. Mungkin bisa aku ne kan, makamis berani lalu pun ini. Di taun seberayang ke bebul ne kene. Mungkin belaku karing sekali ke ni tu. Siang aku ne buah aluah siang aku komun buah kan selesai jadi tu. Lamun dia tao sabar. Meno mesti dengan ini lamun ngomeh tun dendeq temilu omeh angin tedoq dewah tun. Sarang tun sugul dengan bale lalu berukuk tun, antu jari girang rukuk. Atau lu bait pancing tun lalu terus miaq mancing tun. Baru sulit ule tun tebeliang tun leq ampenan empak tun numbuk mancing numbuk. Ragi angin kantong beng kepeng tun satak 50.000 jerak sing ngomeh kan. Ha, ye entang tetun. Kedak mule separuh dengan meme lamun leq langan tun ndeq nyebeng. Baris dateng bale leq seninaq tun nyebeng malik tun. Nini bae kede kena ndeq tun kan. Ya, carane membina keluarga rumah tangga seorang sahabat. Sangkaq langgeng ye ne tun. Terus si berikutne tun dendeq jelap cemburu. Cemburu ya memang kanggo. Kanggo cemburu ini dendeq jelap-jelap cemburu, dendeq terlaluan. Sengaqne tun cemburu ini ngerugian tun. Dengan nine cemburu ngerugian masih, dengan meme cemburu rugi masih tun. Sengaqne araq sopoq kasus tun cerite. Anu. Araq dengan nine meken nendam baju lain ini tun. Antene gitaq dengan meme tun gonceng dengan nine. Dengan nine, dengan meme ini pade ruan tangkong maraq semamaqne. Pade ruan montor maraq semamaqne. Lengan-lengan lendam baju lengetang tun. Siq tawah binine jari dengan meme nine. Oh, ku jeng keijo di matang ku berusaha lendam baju tun nyetor montor ku enak-enak gonceng berayam. Awas kemaq bae dateng maling itu. Ante mulih dengan nine itu. Kebetulan semamaq ante nite leq bale, ante perembun cobaq kereng tangkong semamaq ne seluar. Ante sedut, ente plot, elah bitin lebih tau angenku newah panas angenku maraq upine itu. Ngono. Tao-tao semamaqne uleq telu ngelembah tambah, gitaq-gitaqne selapuqan tun tesedut. Ape suarane ni meken? Tangkongku kereng kubik tesedut nine tun. Elu ijo meruq nine ngan semamaqne tun. Kelang konjak komo gonceng berayam nine tun. Mbe taq montor ini neke nine tun. Montor itu singgah neke bue apa, aku sih bisa sedut. No akibat dengan cemburu tun kan. Maka ibu-ibu dende jelap-jelap cemburu ini tun. Untung sabar tun semamaqne tun kan. Au wah aku maafang kamu. Araq malik dengan cemburu tetu ne. Amun si berinjat minaq-minaq cerite. Ante dateng paran lekakan. Tapi. Ne jari tetune. Kasusne sampe tipaq bale. Semamaqne cemburu. Seninaqne ini tene siq melet nenaoq aran lembar. Ngono. Belakoq ie leq semamaqne. Ijinang kamu kani lembar. Nen ndeq ning dengan. Dede aran temelet side ni. Tao ku aran dengan melet laguq ndeq mele ku ngebengkong. Aru dibeng-beng dendeqne, yang penting ku lalo. Lalo kencamaq, ku lalo kencinaq nendah nine. Amun ngeno ngene tante nine. Baris leq lembar tunuq. Lamun bi bedait kance onos mantan bi tunuq. Dendeq uleq tipaq teneh. Langsung wah uleq tipaq bale nabi. Ie jari seangku. Terlalu tinggi tunuq cemburune. Nah, niki tetu terjadi sekali lagi. Nah, ie ketuanan tipaq bale tunuq. Jari senine ini tunuq bedait ie tunuq, ndeq bedait. Igitaqne tunuq mantan pacarne ini tunuq leq lembar. Paranne diriq bedait tunuq. Terus langsung badaq leq mene amaq kite seang. Ya, ngumbe taq nabi sene. Wah, muni leq bale tunuq kebedait kance mantanku nine. Ndeq beng kuleq tipaq bale, suruq kuleq tipaq bale leq side. Oh, bagus anakku. Ngono. Nah, yang jadi permasalahan ketene. Si ketuanangne apakah tunuq jatuh talakne apakah ndeq? Isi pertame tene, isi perlu tetaoq bahase ini tene bedait tunuq kan. Bedait ini tene kan berandangan ngene. Laguq ne jaraqne jaoq nine. Berarti gitaq ie tunuq. Gitaqne mantan beraye ni belum tentu ne tegitaq kan ngeno. Berarti ndeq niaran bedait, no yang gitaq aranne. Lamun leq segi no tunuq ndeq ne jatuh talakne. Nah, isi kedue tunuq adalah dengan leq kate-kate semamaqne. Apabile semamaqne tunuq kenyengkene siq muni ini tunuq lamun bi bedait kance mantan bi ini wah jari seangku. Apabile tunuq en niatne tunuq, en niatne tunuq semamaqne sekedar untuk nakut-nakuti. Teparaning tunuq leq dalem ilmu balaghah aran tahdid. Untuk nakut-nakuti tunuq. Anteq ndaqne siq poyuq aning anu, anteq ndaqne siq poyuq aning lembar. Make tene hukum talakne mesti ndeq jatuh. Karena niatne tunuq untuk nakutin seninaqne. Anteq ndaqne siq poyuq, anteq tetep ndot leq bale tunuq. Ie teparaning aran tahdid. Tahdid sekali lagi tunuq adalah untuk menakut-nakuti. Ndeq jatuh tunuq. Laguq apabile niatne tunuq memang untuk mele nesiang seninaqne wah tunuq. Laguq ie sine betaklik tunuq. Bedait kance mantanne, Maketelu jatuh talak. Laguq lamun tegitaq lengan leq, lamun terenungan lengan leq alur pembicaraan siq pertame tu. Maksudne siq mame ndeqne berbeng-berbeng tu, ndeqne araq niat besiaq. Tunu sekedar nakut-nakutin, anteq ndaqne siq payu lalo aning lembar, anteq siq tependot leq bahagie tujuan. Maka dengan dua sisi ini tunu, ndeqne jatuh tunu talak. Kalau menu. Nah, selanjutne, tekembali teneq tipaq pengajian te. Ndeqman, ndeqman jam 5 ne, mesti jam 4. Jam 5 kurang 4 menit. Insyaallah, lamun tetep keadaan cuaca ndeq pen ujan. Laguq lamun teriq jaq baris ujan saja. Kelanjutan. Tekembali tipaq pengajian te. Anteq naraq tunu kanak. Demen tebesiang in tunu araq kanak beriq. Sai tunu si paling berhak? Si paling berhak tene adalah inene. Inene paling berhak ngasuh anak. Laguq bedueang dengan ine si berhak ini bedueang syarat. Ie bedueang kriteria tunu. Anteqne lebih berhak ngasuh anakne ketimbang semamaqne tunu. Ape jari kriteriane dengan nine ini tunu? Anteqne jari dengan nine si bedueang tunu rase kasih sayang. Memang amun kasih sayang, ie lebih kasih sayang dengan nine tunu kance dengan mame. Laguq araq soq dengan nine tunu pagah gati tunu. Din bepeleh sekediq anak tunu jangke ijo, impung anak tunu sing jiwel, tedoq ni dengan tedoq. Nini baik kita tedoq dengan tunu lah jiwel tunu nyurah. Nah, lamun kasar dengan nine ini tunu, make ndeqne gugur hakne tunu untuk mengasuh anak. Laguq lamun kasih sayang ni tetep tunu maraq tabiat dengan nine biase, make tetep tunu ie lebih berhak tunu. Terus syaratne endah dengan nine ini tunu, anteqne beragame Islam. Laguq syukur alhamdulillah tene beragame Islam. Terus syaratne te berakhlakul karimah. Lamun ndeqne berakhlakul karimah tunu dengan nine ini tunu kan, barusan tunu beke anakne tunu berajo-jing. Bekene anak tunu tipaq tempat-tempat maksiat. Lamun ngenuntan dengan nine mesti gugur hak hadanah, hak asuhne ini tunu. Dit endah dengan nine ini tunu, anteqne si berhak ini tunu, ie bedueang bates tunu. Bedueang bates tunu hakne mengasuh kanak. Batesne ini tunu sampai apabile tunu kanak ini wah beleq balik. Atau timaq ndeqman balik laguq mumayyiz. Lamun wah mumayyiz kanak ini tunu, ie taoqn tepiliqin tunu. Sai kanggoqne taoq nendot. Apakah mele nendot leq inene atau mele nendot leq amene? Lamun piliq tunu mele nendot leq inene, make tetep tunu inene kance nendot. Laguq lamun piliq tunu amene tunu piliqne kance nendot, make tunu berpindah hak ini tipaq semamaqne. Laguq inget tene, inget sering tesampean. Inene tunu paling berhak ngasuh. Laguq si bedueang kewajiban untuk memberikan nafkah ini ite tene. Ite tene si berhak memberikan nafkah tipaq anakte, dit tipaq seninaqte tunu. Ite tene berebeng nafkah tipaq mantan seninaqte. Makat tunu, makat tunu ketika neme si seninaq, jari seninaq tu ndeq tegen, ndeq pri upaq ya tu, jari upaq ne tunu kan. Nafkah ini tunu jari upaq ne tu. Makat ketika ne jari seninaq tu ndeq tepri gaji, ndeq tepri upaq entane asuhne anak. Kenyengkene jari seninaq tunu si araq kan wah beng teje nafkah tunu kan. Nafkah ini untuk dirine seninaq te, nafkah ini endah untuk anak te. Laguq lamun tuah meseang tunu, kan yaq jeraq araq kewajiban te berbeng nafkah tipaq seninaq. Anteq ie suruq tengasuh anak te, berhak dengan nine ini tunu nerimaq gaji lengan ite. Pire sin mele tegaji umpame sebulan? Kedi-kedi wah beng kune sejuta setengah wah sebulan ente ni. Oh, bagus ente. Beng tunu sejuta setengah tunu kan. Ye cara te tene apabila ne araq anak tunu tetinggalan ketika te beseang antare seninaq kance semamaq. Laguqan dengan nine neke cerite neke ne, maap-maap tun. Alu bete ne amane tandot maka ketawahne pun suruq. Side berhak tene ibu. Cara agama tunu kan. Side lebih utama tene. Nah, selanjutne tunu. Dengan nine ini tunu berhak ngasuh kanak selamene tunu masih bebolu. Selamene masih bebolu. Laguq lamunne wah tunu dengan nine ini merariq, gugur hak asuhne. Kumbeqne tunu antene gugur tunu. Ne tetakutan baris amaq tiriqne tunu. Jarang tunu amaq tiriq ini tunu tao leq anak tiriq tunu. Jarangan. Araq-araq so tunu si tao leq anak tiriq. Laguq kebanyakan tunu adalah amaq tiriq ini ye jarang tao leq anak tiriqne. Anteq ndaqne mendapatkan ancaman, ndaqne mendapatkan gangguan kanak ini tunu, harusne bebas tunu. Tebebasan dengan leq amaq tiriq. Laguq lamun bagus amaq tiriq ini tunu, wah tao te ye ne tunu kan berjiwa lemah lembut, ye demen leq kanak kodeq tunu. Maka dengan nine tene tetep tunu ne berhak untuk ngasuh anakne. Nah, lamun ndeq berhak, laguq syaratne tene dengan nine ini tene. Lamun ne merariq kance dengan ajnabi. Si aran dengan ajnabi ini tunu ndeq araq hubungan kekeluargaan kance mantan semamaqne. Laguq lamun araq hubungan kekeluargaan kance mantan semamaqne, tetep dengan nine ini tene lebih berhak ngasuh anakne tunu ketimbang semamaqne. Misalne umpame tunu kan, kancene merariq ini tunu, edi lengan leq semamaqne atau kakaq lengan leq semamaqne tunu. Ye kancene merariq. Jadi amaq tiriqne ini tunu kan amaq seiqne. Amaq seiq langsung jari amaq tiriq lengan leq anakne. Lamun ngeno entane, make tetep tene hak asuh ini tipaq mantan seninaqne. Karena tunu ya secara adat tene. Secara adat tunu anak semeton te ini pasti tedemenang ya ne tunu. Anak semeton te tunu pasti tedemenang. Secara adat, laguq araq so dengan ndeq demenang anak lebih, kadang-kadang ndeq demenang tunu pelegi anak semeton kan. Dia menurut kebiasaan. Demen ite leq anak seiq te tunu. Lamun ngeno entane tunu, maka dengan nine ini tene sekali lagi, ia lebih berhak untuk ngasuh anak-anakne ketimbang tunu ketimbang semamaqne tunu. Nah, selanjutne tene, iya. Wah, sejam, sejam tengaji tene, sejam 3 menit. Tecukupang wah sejam 3 menit deh. Tecukupang sampai deriki. Kesimpulanne tene, amtah merariq dendeq wah tebeseang tunu. Anteq ndaq sengsare anak te. Lamun terjadi ujian tunu dalam rumah tangga, Terima ujian ini tunu dengan sabar dan ikhlas. Inget tipaq Allah, ini adalah ujian. Dengan nine mesti inget nu tunu adalah ujian dengan nine tunu. Dendeq nyuraq ngapak-ngapak tunu. Siang pun bongkok, siang pun bongkok, seumpama tunu, seumpama mula siang tu. Dendeq ngene-ngene, sabar, sabar. Jemaq sulit tunu, insyaallah kan. Jemaq sulit tunu kan gene reda tunu perasaan gedek ini. Gene bersemi lagi tunu cinta maraq entan si biasa tunu kan. Ibarat kata orang, ibarat kata orang mengatakan tunu. Laguq lupaq te ya nate. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kecukupan sebelum teakhirin, sang araq masalah dipersilakan. Oke, sila. Oh, iya. Ning ayat Al-Quran, hadis Rasulullah tunu. Tazawwaju, ya ayat Al-Quran tunu. Tazawwaju wa la tutalliqu. Merariq sarang bagusan. Dendeq beseang. Allah ngono tunu. Arang romboq yen tunu ngono. Daripada tebeseang. Lam taromboq tunu. Ngoneq-ngoneq bagus tunu kan. Merariq besilaq. Cuma undang tunu kan ngono. Terus araq deh. Araq. Kecukupan. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Assalamualaikum wa alaikumna warahmatullahi taala wabarakatuh.